Good morning, everybody. Morning. Ya, Israel. Tato disuna da hale mana lo fole tua. Leo tato maua le nei tai afo. E fasina mi hasi. Ya. Mana ia tra no rock ya tato. Lafta mai Israel. Al pa ia le tua. Si esa ia. Amen. Ya le teni ya yo. Patulangan tato terlalu. Deskesenga, ya terbo. Oleh lamona lama, oi lama, emahana ia lama o whanau. Oleh saoto ngaliviti tapua, ia leo na kiai whanau te kaina tato kesesema ni tērau. Au tato umpa leo matua, tato lau, tato tapua i lea nganga lea tasi. Ina ia lea tosu. Amen. Yeah, we'll commence our choruses this morning, and feel free to stand, feel free to sit, do whatever you want, feel free to dance. You know, if you dance in the Spirit, the Lord loves to see your heart displayed in your acts and your actions. Yeah, God is good. All the time. And all the time. God is good. Yeah, what the Lord find out with the ear that we sing, and the other will find God. Amen. Test, hello. Hello. Up, Jesus. Down, Satan. There's no time like island time, am I right? Yeah. Alright, so for our first song this morning, if you feel able to, please stand as we sing You Are Lord. You
everyone is warming up their voices because today is going to be a very warm day itself. So our next song, Singing Hallelujah. Services, just to make sure everyone feels warm and welcome, even though it's a 30-degree day, is to pass the peas. Don't take too long, we're already on a time deficit. This may be the last day of our conference, but this will not be the last hello or goodbye. So feel free to greet your neighbor around you, maybe learn a couple names, because there's a lot of people here that need some love. Thank you.
our last and final song. Can you please be seated? Thank you. Tātou mō le whakatanga tua, le tua, e ala i a tātou whanau, e a mesi le ola vi, i manola whaftai atu i te tua, i a pēo na teitei nai tātou i le tai au, i a whamakia le tua, i a tōtou, sui lawa i o na tātou whanau tau fōu, i tū nā te ola masi fua, a wā lawa le tua o whanau. Leo la mata le tātou tāpo inga. O le tātou tāpo inga lea e na pēr ma tātou whamatunga, ia ma le whauina o tātou tōwhinga fōu, ia e pēo na tātou tusi lima, ia ma tātou au o tasi iai e te ina no tātou whamamoe ma tātou konfirmisi. Mine is not changing, so I think I need to look at it while I go along. O le tātou mara tāpuai, o le apō mai le salamu whiwhiria o le neiva e sā. Salamu whiwhiria neiva. Ia nā whiwhiria ni whaiupu mai salamu lea. Salamu se whumarewa. The science psalm for this week comes to us from Psalm 119, and I always make a practice of making my call to worship based on the psalm, because we don't usually read the psalms in our assigned readings. So come, let us worship God. O maia o le tātou tāpo yatu I le tua. E ami o tonu lama oe le li ie, ua tonu fo'i au whaamusinonga. Wa e polo e mai au tula fono ua tonu ma le whaamaoni lama. O lau ami o tonu, o le ami o tonu e whaakuvau lea, o le mea moni fo'i au tula fono. O au tula fono o mea tonu ia e whaakuvau. Ia e whaaloto matala mai I a tau. O te ola ai. Amen.
response after to our prayers. O temeni o tātou tatalu pio na masaniai. Talu o tātou i inga mara whaafitai. Talu o whaatu sema. Ia ai mesa koe nisi o tātou na oma. Talu o atu koe tātou tasi o tātou roto i le tua. Ia tali le tua. Talu le lei. Tali le tua ia tātou tātou uma. God does answer all our prayers, sometimes with a yes and sometimes with a no. So let us pray. E maurunga lava lo vi inga malo mamanu fa ne ina la fio mai lo bau no atu lava i le fa bau. Oe ana le vi inga wa wana oe tau yai le vi inga. Nanga o le whakatai te le ma le whamanui. Mātou tu e mawai le nei awa noa. E la roifo le maru le nei whale. Mātou te o mai ai o i mātou o mātou whanau. O ma o mea mai. O i mātou umarawa o le au whatu o tuko. Mātou o mai le nganga tasi ma le manatu e tasi. Mātou te whia sula ma whamanuina ro o rofa. A wā ro o rofa. Logo lofa o sili ese la valea mo i mai. Fa malo pule fa tai le tu. Iau fa manianga ese i lo matu ola. E tofua le tangata malana e atia e tusa malo fina ngano ma o ina. Ai le mo fai o matu fa tau ina. E au noa ma le fa tasi mai o hao fio ia i matu. Matu fa tai le tua. E ona wa si le fia, e uma lava o mātou whai. A mata mai le aso mua na mātou mafuta. O mai lava i le nei tuato e aso na mātou mafutanga. Te o whamalo pule, te o whawhetai. Whawhetai alofa, whawhetai ama le lei. Wai le ai lama se pati po sala. A o koe, o e fua i le whamunia i o mātou ora. Mātou whakatai e ano i o whamaniang. E ngata i whamaniang mai le tino nei, o mawhi whaunga i le poto o mare atu mai. A o le whaso sili, e ala i le musunga lilo o lo lava ngā. Whakatai e wā o mātou o mai, mātou whi oe ai o whituwha. Wā o ina, nuita wina o mātou wona. I tasi i le isi, ona o le whatasi mai o lau fio. Whakatai i le tua, o manuia lau whanau. A mata mai le teitai o le mātou i Kalesia, le whionga i presidente. Le no whaatofu, o le Kalesia ese. Le au whainga ruenga, wharitua matausi. Ia e whapena, le maave ese ma le paia o se o mātou o te nuu. Ke ala i au rotu ese o lo mātou mola matahakua i e kuai. Whakatai lau whaso, whakatai no wanga le lei, e ngata i lau ofa i ngā nuenga, ao le lau tele, o lo mātou korewhenini, konferenisi. E whamalo whakatai, e sila fia, uma mātou whainga pārota, o mātou whiliwhilinga, o mātou tanto numa. Umona watu mo fa le watu ya to e wae au mai le tali fa malo fa dai wa o na wae filia le tu wae le ona o i mato a o lo la va fina ngalo wae to tofu ma to fia ai au ona e fa wa wina le fa au mare na ben amare le e Kalesia te casa o fa na buena ma ye matua se o lava i se wau hito i tiki. Mātutu atu ia te oe, manuia o leo langa nei, e ia lofa whamanuia a inga uma lava. O a tau mawhainga o ngā nguenga, o a tina e masoro se mea o lo tau mawhainga. Fua i le tele o le oe le tino le mātu whau. Whafsili lama lea ngana. O na mātutu atu lea ia te oe, o na mātu sauninga o mawhainga. Se e lofa whakasi mai whakwa ia o mātou tangata. Mātou whalongo foi lau o una ka whasoma. Ia whapena o na mau ni whalumanga ai mātou umarapa.
O ke senga ma mea uma le mātou whaia, mo wai se li inga o lau. Whanulongo ma le tutoa, a o e wheta lai. E ala i lau tusi pa ia ma lau whionga. I e wheta lai o mātou roto e matala. A ia saa mai whamanianga o le langa. Ina ia manuia o mai i lau whanau. E le ngalo le mātou te talo le atu ai, atu nuu ma mao i e o kukua ngā tira. I tau o mamisa, le aini vainu, le aini mea no nofo ai. Le atua sāwinia ma tā pena, o e au wala. E o atu i ai lungo nofa i a i lato. I whapena fo i lato, ngā rue e whesoso ani. I e leo ina ma tau stia i lato. O wala atu lau, i le mū ma lau whamasi nonga tonu. I tai, o atu nuu o le lau kani. Awe se ia se tā wai ma le whimisa, watu le file mū ma le mana o lau ngā. Ina i ola ai tangata, o lo fia maua lau sa o tonu. Tālo whapitoa mo si o mātou o tunu i Samoa, ang le lei le whainga malo. Nā tau o tūlai mai, ese le whai tu au, i whapenao na ngā rue whatasa. Mala mai o nātou mafo whauna le whai unga. Le mana whaola o lau fio mō tangata o si o mātou o tunu. Mō le nei o tunu o mātou nofo ai ang le lei o mātou o tūtaka. Mātou te tamu, mātou sāuninga o whainei se taimi mātou whamanata. O maliu, ma louto e tū, e ala i le tino ma le toto o ke wiso, i le areto ma le waina. I o moto ifo i o mātou tino. E whapenao nā vea o se vaengo o mātou wola. Ina i o mātou wola manu ia ai, nei mātai au. E o i le whakua. Ian le mai lawa fio, i le umalawa o le a mātou whai. Oki le vi inga i lawa fio. Misi nā o mātou te tāle. O mātou te tau e whai o te. Se i e lofa whamanuia mai i mātou umalawa. Ara lawa i a i sūra mātou te tau. Amen. Ona tātou te rile tō ke se tō te lau o nusu lua.